အဲ့ဆိုပြီးတော့အာမခံလှုပ်ထားတဲ့အဖွဲ့မင်းအောင်လိုက်တို့မြန်မာစစ်တပ်တို့ရဲ့ကုန်သိခါဗမာရှိတယ်အခုတို့ရဲ့သွားပြီးတော့အခုချိန်ကြီးငြိမ်းချမ်းရေးကိစ္စပြောပြီးတော့ပုံနေမြဲကြားနေမြဲလုပ်နေတယ်ဆိုတာကအဖွဲ့စည်းအားလုံးအတွက်စိုးကျိုးပဲဖြစ်စီမှာဖြစ်တယ် ဒါကိုကျွန်တော်တို့သတိရကြဖို့လိုပါတယ်နှိုးထားကြဖို့လိုပါတယ်เนาะအဲ့တော့ဒီဖက်ဒရယ်ကိုလည်းကျွန်တော်တို့ကမှန်မှန်ကန်ကန်လုံးဝမလိမ်ချမညာတမ်းမကောက်ကျစ်တမ်းမစင်လဲတမ်းအာမခံချက်ပေးနိုင်ရမယ်လက်တွေ့ကောက်ချက်ဖော်နိုင်ရမယ်တပြိုင်တည်းမှာလည်းကုနာကကျွန်တော်တို့လက်နက်ကင်အဖွဲ့ကြီးတွေအနေနဲ့အမြင့်မကျင်းတဲ့သဘောထားကြီးတဲ့ အခွင့်အရေးကိုကျွန်တော်တို့လက်တွေ့စုပ်ကင်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့နောက်ရေရှည်အတွက်ကိုကျွန်တော်တို့တွေဒီနေ့ဒီချိန်ကမှာဆုံးဖြတ်ချက်ချနိုင်မှုလို့ပဲလောလောဆယ်ကိုယ့်အဖွဲ့ကအတိုက်မခံရသေးလို့လောလောဆယ်ကိုယ့်အဖွဲ့ကဒီလိုလေသဘောတူညီမှုလေးရသေးလို့ထင်စရာရှိတော်လေနောက်တစ်ချိန်မှာကိုယ်တွေဘာဖြစ်လာမလဲကြည့်ကြည့်လိုက်နော် အာမခံချက်ဆိုတာမရှိဘူးနိုင်ငံရေးနိုင်ငံရေးဆိုတာအမြဲတမ်းပြောင်းလဲနေပါတယ်အဲ့တော့ယနေ့အချိန်ကမှကျွန်တော်တိုက်တွန်းနှိုးဆော်ချင်တာကခွန်အားပေးချင်တာကကျွန်တော်တို့လက်နက်ကင်တပ်ဖွဲ့ကြီးတွေပြက်ပြက်သားသားဘတ်ရွေးပြီးတော့ရက်ဖို့လိုပြီးရန်သူလားငါလူလားပြက်ပြက်သားသားကျွန်တော်တို့လုပ်ဖို့လိုပြီးခိုးလိုလိုဒီလိုလိုခိုးလိုလိုဒီလိုလိုခိုးလိုလိုဒီလိုလို ကိုဘက်ကတလို့ဒီဘက်ကိုရက်တလို့ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒေါ်လာရေးကြီးကကိုယ့်အတွက်ကိုအားလားเนาะဒါမှမဟုတ်ရှင်ကိုယ့်ဘက်ကိုအနောက်ဆက်ပေးမယ်ရန်သူလားကျွန်တော်စဉ်းစားမယ်အနေထားဖြစ်နေပြီတခြားမကြည့်နဲ့ဗျာเนาะအခုလောဆယ်တိုက်ပွဲမဖော်ဆောင်တဲ့တိုင်းသားလက်နက်ကြီးတပ်ဖွဲ့ကြီးတွေရှိတယ်အဲ့တော့သူတို့ဒေသတွေကတပ်ဖွဲ့တွေကို ကရင်ပြည်နယ်ဘက်ကိုပို့တယ်ချင်းဘက်ကိုပို့တယ်ကချင်ပြည်နယ်ဘက်ကိုပို့တယ်ရုပ်ပြပြကြားနေတဲ့ပြည်သူတွေကိုနှိုက်ကုတ်ဖို့လို့မတရားတပ်ဖြတ်ဖို့လို့သုံးတယ်အဲ့တော့ဘာပဲဖြစ်ကျွန်တော်တို့တော်လိုင်းဘက်ကအဲ့ဒီကိုယ့်ဘက်မှာမရက်တဲ့စစ်ကောင်စီနဲ့သွားပြီးတော့နော်ဘလူးပလဲလုတ်ပြီးတော့လုတ်ထားတဲ့အခွင့်အရေးအချောင်သမားဝါဒကြောင့်ဒီဘက်ကပြည်သူတွေရဲ့အသက်တွေပဲ ပေးဆက်နေကြတယ်တိုင်းသားပေါင်းစုလူမျိုးပေါင်းစုအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ခေါင်းဆောင်ကြီးတွေတိုင်းသားလက်နက်ကိုက်တပ်ဖွဲ့ခေါင်းဆောင်ကြီးတွေအနေနဲ့လဲအချင်းချင်းကြားထဲမှာပုတ်ပွေလဲလဲမဟုတ်ဗျာပြောဖို့ချိန်ချံပြီးလို့ကျွန်တော်ယူစားတယ်လက်နက်ကိုင်ဆောင်တဲ့ကိုယ့်ရဲ့တပ်ဖွဲ့တွေအချင်းချင်းကြားထဲမှာမသိကြအောင်စောင့်နေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်မတရားမှုကိုမတရားမှန်သိရသားနဲ့မှားနေမှန်သိရသားန
ူးဖြစ်သွားလိမ့်မယ်ဆိုတဲ့ဆိုယူစကားရှိတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ယုံကြည်ပါတယ်တိုင်းသားလက်နက်ကိုင်တပ်ဖွဲ့ခေါင်းဆောင်ကြီးတွေကကိုယ့်ချင်းချင်းကြားထဲမှာဆက်ဆံမှုတွေရှိပါတယ်เนาะကုလူမှုတွေရှိပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်ဒီအချိန်မှာတော့ကိုယ့်ချင်းချင်းကြားမှာပြတ်သားတဲ့မှန်ကန်တဲ့ခေါင်းဆောင်မှုနဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်တွေရှေ့ policy တွေကိုကျွန်တော်ချဖို့လုပ်ပြီးယနေ့ချိန်ချမှာဒီနောက်နှစ်20အတွက်ယနေ့ဆုံးဖြတ်ချက်မှန်ကန်ဖို့လိုပါတယ်ဒါကိုကျွန်တော်တင်ပြချင်တယ်ပြီးခဲ့တဲ့ရက်ပိုင်းကကျွန်တော်မီဒီယာအင်တာဗျူးတစ်ခုလေးကျွန်တော်နားထောင်လိုက်ရအဲ့ဒါကဘာလဲဆိုတော့ကရနီပီနေဘတ်ကိုတိုက်ဖို့လို့အတွက်နော် RCSS ကဘုဂျိုဂျီ US တို့အဖွဲ့ပေါ့ဗျာထောက်ဖို့တွေလုပ်ပေးနေသလားဆိုတော့အင်တာဗျူးကျွန်တော်နားထောင်လိုက်ရတယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့အဲ့ဒီရိတ်ခါကားတွေလက်နက်ခေယံကားတွေဖြတ်တန်းသွားဖို့ဆိုတာ
Eri RCS tenjong nemi ku jauh piah bima dualu yame hago. RCS ska kumbe bibene. Balolo bi jenaru kini bine babu. Yamla dalai sura megon tuk dare hago. Jenar le dua le. Jenar nata le ada interview. Ado jenar le ado siapa mazare. Ado jenaru dolan yeji ma agu aga. Sekarang sini dulu dah wajen ya biro. Nama bojo jiwa se solusi jenaru. Pidu le udah ni lagu yam jigu subiro dolan yeji sama. Piok le ha. Aku, ini memilih di dalamku. Siapa biro nama? Kau ye tolan ye, kau ye yebori, kau ye mahamiji, kau ye kerana ni dah yang dalamku. Tapi follow aduh aku. Jauh aku jauh dari jalan yang mah kunjung nabi lah. Aduh, jangan ruh tolan ye jima. Nau siapa lagi? Taka jangan ruh ni mabi. Wah di dalam. Aibat bima tu cuchu, tayong nengen dari, no labiro, siwa ye relo, wadi dama tayo zakape piyo tayo, weje bedo, no, tayo jenje mu ne, tayo sabi ne, pi ne biro, ay wadi dama cenderu, tayo, no mafia riyo siwa itu mario lalu, tiba ga, bima baga, tayo da bangsu bima bawa, no. Biru sedang, ngamuk kamera muka siapa muka, tapi awak biru. No le, ya mesti dah aku agung bangsu biru, wajib sama dua biru. Allah luka hari, tayang hari. Aku hari dia mafia dia. Tuhan gua gua jangan tu kai, pelang nasi. No. Tiap malu bi laga mabi dah mewuri pi seni dagu, wah di dah gawat jimi ya, jauh yang biru pi sen pesi jenah. Jenah ro, nyama Yesus laga, nyama debi lama pi pi, degabal lama pi pi, nyama bi buat daya dari, nyama nengen dari, alwe cuci buat, beni yang mabi pi jenah ro garo, segun zahre, dia ni betul biru, tiap ni ada mudok jenah ro, dia ni biru mabe. Ado, tiapka, pangkai lu. Sekarang siapa nak kamu dia ubi baku ubi ya? Mana marah tak? Dia juga labiau baru. No, maila di dalam mana tu le? Acha cewa dia ni ubi baru ubi. Ado, dia juga biau ino cewa lobi. Jangan lu, bermasalah kan? Kau biruin dano? Anja di dalam larasi me, keran di dalam larasi me. Tapi nak bahu no, kau biruin dano? Mati ya kan ni ada, ni aja sih dia sura le, cuma rujuk. Tapi yang cuma ru, boleh ni aja ni ni, walau ni aja. Sekarang sih ka, hari bermat sih dia tadi ku, di bawah itu juga kan ku setubu, aku rakai sura je le, tak goi lah bidu orang ni, ni itu ada lupa cuma le tu ye. Ada cuma ru ye. Sah biru, lantak kain tolan Yesus biru. Lusang gede, no? No jenaruye, jiwa jadi. Tawara jiji, amian jiji, ane miasi desaune. Nau, ane bau miasu ati ku cip biru, jene cik kamaro. Jenaru lusang siari ku, tiap-tiap dada. Ye, lantak dong kain bima be, lantak dong kain bima be, lusjan ane bulu be. Tapi lo mian jenar roga, alam you, no, di bawah NUG ada federal ye bu, you itu dah amak ya me, mana kekan lo sama, alam lo ini mian, tapi kalau dinari bagal eh, you dah me, jadi jessel ya, di lo mian cecah bi lo nai mada liye, mian lagi gule abian nualu ya me, tiap gule kalu ya me, nengah dekasi ya dek lalal lalal sura hari gule jenar ru sedulu ya me. Jadi Ukraine itu mana? Jepun nengah Hiroshima ni juga, ya. Kebab teh di G7 nengah ngah gawang jiri ni, tua tu ebi dia. Tu nengah jauh kuni di town ni. Amerika itu mana di Joe Biden nengah le, Zelensky itu jauh F-16 fighter jadi pemain sulbi dia, pure. Pikir aja banyak le, Italia le pemain lebih pure, Jerman le pemain lebih pure.
Now so Arad nangan thi twa bi Arad league a thi ko twa bi do Arad de ko ba twa si yong. Alor di niya ma jano di jao ya ga Zelensky ye gao na mu gao na jano di de Siman kawa mu gao na di de no. Now te cha jano byo jin na ga jano diya myan da da dhamma de jan cha cha Zelensky lou ni ya de a chin ni ga tu nau ba guna ga General Mamma be never do laga. Let a guy deputy, Quebiani, Diana Lanaga deputy, Machidolo. Lumioye, Lumiosu Piadonide, eh? Najimishi Machidolo. At all, two year Gonza Mugu, Suzine, Tubialu Yare. General Mamma be ma. Lose, say Gomu Gigia Ada. General Cases a Lanaga in Tare, Tolayda, what is she, eh? Daddy. เดี๋ยวโดนเลยมาอะไรจะเกิดแต่มันเดียวเองที่อาบีมากะกงลุงอาบีโรอะไรใดๆที่ได้ตัวคนลงเนี่ยเสพยาเรื่องเนี่ยที่บอกมาเจ้าดูเนี่ยทำไมไม่เอาเรื่องนี้หรอไม่ยอมแต่แกก็กบาชีอะไรจันทร์รู้ว่าที่นี่เนี่ย Kunyimuri, policy biadamuri, general login and solution, general. Diana Gangam G, a power, and UG is Oyago. Along general. Tegego, Mangane, Usa Mudine. Amyomi G Mudine, Nale Mudine, general Longaibu, Lure. Dine, no Majagan, general Longaibu, Lure. Then no Jagwali, many Muslim. Te yes or dear to the law. Tabasu, Tabasu, the law, the last of the last of the law, and yet no Jagwali. อ่าเราจะเนี่ยใช่ไหมเนาะจันทร์รัวฟัดเรกิซ่าสุรากาเฟบรุยล่าสันนี่ยันยาวดมาพิโอเรกิซ่ามีมหัศเป็นเองไอ้ฟัดเรกูบลูย่าอ๋อบลูอันนี้ท่านเนี่ยกำลังไปพม่าเลยถ้ากูจันทร์รัวเส้นซาจับบุลูเลยมาอาลานเนี่ยอันซีเอช่วยเนี่ยเนบิโดมาตัวบิโดแล้วไปเต้าเย็นเนี่ยไปสามยกเลยเต้าเย็นเนี่ยไปแล้วไปเลยสายเนี่ยไปยามาละเนาะจันทร์รัวเส้นซาบะ